Mangupi gai alun, rumah baserak-serak ah. Kama lah nak jadi. Ah, marabo-rabo ka Ayah, ari pagi baru. Iyo, di ma ndak Ayah ka marabo-rabo? Baju awak lo Ayah pakai, Yah? Nah, baju Ayah kumuah. Di ma Ayah nak ka marabo-rabo? Jago lalok mangopi alun, rumah baserak-serak, takah ko ah. Ha, lai punyo anak gadih, antah kama-kama nyo pagi-pagi ko. Mangopi lah, Yah. Eh, jan ka mangopi lai, adiak ang tu antah kama-kama nyo. Bini! Bini! Ondeh, ndak disauiknyo kecek wak doh. Di ma adiak ang? Dapua. Atuik lah nyo ka dapua lah, minta kopi nyo. Ang ka ngopi lah. Anta kopi duo kali. Anak gadih. Ndak tahu diuntuang lo mah. Bini! Oh, Bini! Oh, tu Ayah lah berang-berang. Lah ado mangopi je lah. Urang sadang chattingan jo pole urang. Pole ka pole jo karajo kau. Tu Ayah alun mangopi lah, rumah alun lo baberes alai lah. Bilo kopi Ayah kini ah. Iyo, iyo. Anak gadih ya lo ko. Capek, Tek. Datang tu siang ari malam. Main HP ka main HP, chatting ka chatting jo karajo. Eh, alah aja. Awak sadang chatting jo pole wak, suruah e bek kopi. Bek. Kok nado alah ang kariang. Oh, alah. Ko maambiak kopi Ayah lamo lo ko. Mana kalau kapat nang kalau ada. Mana nak cepat aku. Capek adiak ko lo model eh. Oi, panjang. Hah? Hei! Kama bawa kopi tu? Oh, iyo, Yah. Alah, main HP jo sambia batang kopi. Ndak tahu gai Ayah alun mangopi dari pagi lai. Apolah ka balakang lai? Bamasak lai, batanak lai, manyamba lai. Iyo, Yah. Wah, mak eh, dari tadi alun jo jago lai. Hai, lah tibo kopi, rokok lai. Ya. Ayo lai. Ya. Apo jo lai? Ah, bajaleh-jaleh. Ya. Ayo lai, ngopi lu. Ah. Tunggu lu. Oh, iya. Ya. Punyo anak duo, nan gadih pamaleh, ya, nan laki-laki. Ya. Agak eleh lo bantuak ko ah. Eh, alah eh. Ya. Ah, ya, ngopi lu ah. Mamak ya. Oh ya. Ni angek je lah ya. Baa si Peni mambuek kopi ko. Eh, yalah. Tu. Angek je baru ha. Ah, ni buek kopi ko angek je baru ah, lah diambuih-ambuih angek je baru. Iyo, yang iko lah minum ya, iko baminum tu iyo. Iyo. Iya. Lupo ya. Aduh, suyang itu. Jadi, ando takana dek ang lai? Ya. Ah, nak bini. Nak bini. Nak bini apo nak balaki? Kaduo-duonyo, ya. Halo. Halo, Bang. Ke mana kita? Mau ke mana? Jalan ke mana? Ke mana aja boleh. Ayo, asal sama abang. Boleh. Oi Da, a ka jam 2 ko. Amaknyo ndak dari pagi ndak kama-kama, ndak rumah nan diuruihnyo doh. Anak uruih, rumah uruih, batanak, mangopi, buek kopi bagai. Hah? Acik Da? Lang liak. Rami lang Uda ka den. Ndak. Uda bagarahnyo. Ayah ka sawah lu. Lah. Di rumah se lah, ka sawah ayah lah ya. Eh, kopi lai jo mah. Lah, ayah pai ka sawah lu deh. Ya udah, putar dulu aja ini motornya ke arah ke sana. Oke lah. Elok-elok, elok, elok, kurajai. Nak tadi disuruah manyambah, samo rumah, kama tak manyambah. Ya, cik, nak buah. Udah, aku sampai sini aja, kalau mau langsung balik ya. Soalnya mau ada acara nanti sama teman-teman. Singgahlah dulu ke rumah. Oh, nggak enak lah. Kenalan dulu sama mami sama ayah. Emang di rumah ada? Ada. Nggak apa-apa. Nggak apa. Mami orangnya elok. Ya udah, boleh, tapi nggak lama ya, sebentar doang ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masuk, Bang. Iya. Anggap aja rumah sendiri, tapi jangan dijual. Assalamualaikum. Duduk, Bang. Duduklah dulu. Ya. Aku imbauan mami sama ayah. Oh, gitu. Boleh, boleh. Ya. Tunggu sekejap. Oke, siap. Mami. Kama se? Lah nampak kuah. Cucian banyak, gosokan banyak. Masak ciek ulang, malanyo. Kok boleh, Mi? Main lagi dah. Kakak, Mi, capek lah. Capek lah, Mi. Eh, capek lah. Kakak. Cepatlah, kenalan ke mami, eh. Cepatlah, cepatlah. Cepatlah. Ya, yuk. Iyo, namo sia? Sia namo? Nama? Rangga. Ibu Dua Feni. Eh, manggilnya Mami aja deh. Oh, Mami. Mami. Tinggal di mana? Saya tinggal di kampung sebelah. Oh. Jadi baru tiba, lama di Jakarta. Oh, baru tiba. Iya. Oh, di Jawa. Bukan. Jakarta. Iya, Jawa itu kata Mami. Oh, Jawa jadi? Jawa, Jawa itu ke Jakarta. Oh, gitu. Ya, bisa gaulnya sini gitu. Oh, iya, iya. Ah, iya. Feni? Iya, Mami. Buek ang boleh ko tu kopi. Masaknyo mi kariang sajo. Capek buek kopi, buek kopi. Iya, Mi. Baa lo ko buliah nyo bawa nak duit ni kopi. Naik apa ke sini? Naik motor di depan. Oh, Honda. Ah, motor, motor Yamaha. Iyo, itu kan Honda tu, mereknyo. Oh, Honda juga disebutnya. Itulah, Honda. Ko kopi, Bang. Oh, iya. Nonong lah. Oh, iya, makasih ya. Minum lah. Iya, Bu. Ngecek tu, nah, bana lah. Nonong. Ha, tibo ayah. Ado tamu ah? Iya, Pak. Oh. Di ma udah datang ko, pangkua? Datang belakang, belakang. Eh, iyo. Belakang latakan dulu. Iyo, ayah antaan pangkua antaan dulu dih. Iya, Pak. Iya. Sembarang. Sembarang, Sek. Kan ayah tu, Mi. Sia ko? Iya, Pak. Mau itu dah caliak. Ndak, sia ko? Pole Peni. Pole ya? Pole Peni. Pole ganteng. Oh, yo gagah mah. Ganteng. Pandai anak ayah. Anak ayah mancari ti. Walaupun anak ayah pamaleh mambuekan kopi, tapi santiang pandai mancari nan gagah mah. Jan buka kada awak dak, ayah. Ah, katuju dah ya. Lai katuju. Dayah katuju. Katuju. Sia ko ya? Ko, Pole Peni. Oh, Pole Peni. Yang sopan. Hah. Aduh, aduh. Ai, ko Pole Peni ko, nyo datang kamari, dikenalkan Peni ka awak, keluarga. Yo. Ha. Kan lai cocok tu ndak? Ayah lah yes. Kalau ayah, yes. Ayah cocok. Mami suko-suko sajo. Urang Jawa. Yang jarang dapek urang Jawa. Jakarta, Mi. Iyo, Jakarta. Jakarta lah. Ayolah, minum, minum, namo sia tadi? Rangga, Pak. Ah, ayolah, minum, minum, minum. Oh, iya, iya. Makasih, Pak. Silakan, minum. Boleh, Pak, ya? Minum, Pak, ya? Dulu. Enak sekali kopinya. Mami. Apo? Mano di tu nah, Mami caliak ka Pole Peni. Ndak, eh. Kau santiang bana cari calon suami. Bangga Mami dek nyo. Bangga Mami dek nyo. Oh, Mami. Calon suami anak Mami gagah bana. Itu namanya lo mambajak. Bukan manggalang itu namanya. Anang caliak. Alahan. Alah bauruih tadi tu. Alah. Beko dulu lo urang ko. Alah ya. Di mana lah? Alah. Ya mato, mato tu kalau ngecek jo ayah, madok kamari. Kamari madok kalau ngecek jo ayah. Ko mato takama-kama. Lah. Ya, ya. Ha, tu ah. Eh. Ka mato ah, tu lah ka mato lo ayah marokok nyo. Ha. Oh iya, Mami, Dani, Pak. Ya. Bang, saya mau izin pamit. Ada kepentingan sebentar sama keluarga. Tu lah pulang senyo. Nyo ado paralu. Kenapa buru-buru? Nanti aja pulangnya. Jadi anduan saya mau melahirkan. Jadi anduan. Iya. Iya, Bu, ya. Baik. Oke. Salaman. Eh, Mami ya. Oh, Mami, Mami, maaf. Sering-sering main ke sika ya. Insya Allah, insya Allah. Ini, ya. Ya, Bang. Ah, acap-acap main kamari ya. Iya, Pak. Ah, iya. Pak. Ah, kamarilah kalian duduak. Dakek-dakek jo ayah. Mami, kau duduak. Manga ya? Ah, lai serius Peni jo si Rangga tu? Lai. Iyo bana. Tu rencana kalian hanya bamain-main sajo atau ka sampai manikah? Rencana kami ka baralek, Yah. Oh, ka baralek. 7 hari 7 malam. Ah, bilo rencana? 7 hari 7 malam, tagadai sawah Ayah ko. Sapetaknyo. Eh, sawah Ayah tu sapetak nadonyo. Ah, tapi ndak baa doh. Demi anak Ayah nan tasayang, Peni tasayang. Jan 7 hari 7 malam. 7 bulan, ah, kito baralek. Mami lai satuju tu? Mami setuju-setuju se nyo, cocok nyo bawa kamari. Neh. Kenal nyo jo keluarga awak. Lai, Mami setuju se nyo asal Peni sanang mah. Ah, kan lah jaleh tu. Mami setuju, Ayah setuju. Ah, baa dek Dedek? Uda ndak setuju lah Peni, ndak. Baa mangko ndak setuju, Da? Pokoknyo Uda ndak setuju, indak setuju lah sekali, indak setuju. Tetap indak setuju. Ya, cubolah jaleh, ha. Hidup indak setuju. Itu. Baa tu? Indak. Baa caronyo? Indak, awak indak setuju lah, ya. Yo, tarangkanlah, baa mangko ndak setuju. Indak setuju ambo lah, ya. Ambo ndak setuju lah, ya. Kalau adiak ko lah balaki, beko Dedek bisa lo babini, tapi ka bini. Indak, awak ndak setuju lah. Ah, tarangkanlah, baa mangko ndak setuju. Uda ndak setuju lah, Peni. Baa mangko ndak setuju, Da? Uda suko lo ka nyo, Peni. Hah?